kell on 10, rasvatihased õnneks aknaga koputamas ei ole, nii et võib rahulikult alustada Kuuraadio uudiste saadet. Aik koputavad, hea küll. Eesti delegatsiooni Eesti delegatsiooni juhi Tunne Kelami sõnul kohtuvad Balti riikide delegatsiooni teeloleval nädalal Strasbourgis ka Vene külalist delegatsiooni liikmetega. Venemaa välisminister Andrei Kozarev ütles täna usutuses ajalehele agentuurile Interfax, et seda, et Aleksandr Rutskoi kuulutas ise ennast presidendiks, võib hinnata kui rahvusvahelise konkursi avamist Hiina imperaatori ning tema õukonna ja haaremi ametikohtadele. Selline oli imeline maailm ja Louis Armstrong. Tänaseks kavandatud Peterburi linnapea Anatoli Sobchak jääb see kord ära ja on edasi lükatud. Tõenäoliselt toimub see siiski selle aasta esimesel poolel. Täna kell 12.30 algab Tamme staadionil.